Berjumpa lagi bersama saya, masih bersama channel Minang Evolution. Kali ini saya sedang mewawancara sebuah mantan anak perantauan yang sudah pulang kampung. Jadi, sudah lama tidak berjumpa. Untuk itu, kita hidup jalanan dan kita akan mewawancara bagaimana pengalaman kisah hidupnya, apa hal yang menarik dalam hidupnya. Dan sebelum itu, jangan lupa like dan subscribe-nya. Karena subscribe itu gratis. Ingat, subscribe itu gratis, gratis. Gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe, guys. Selamat menonton, enjoy. Ya, kini karena kami orang Minang, kami akan membahas tentang cerita kita menggunakan bahasa Minang. Untuk yang kurang paham bahasa Minang, nanti kalau ada kesempatan kita kasih subtitlenya. Iya, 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 iya. Ya, untuk itu kita akan bertanya kepada Bang Rego. Bang Rego. Rudok Rotes. Rotes. Namo di kampuang, namo Rego, panggilan, namo gelarnyo Rudok. Sebab dalam di kampuang yang ditahu urang sia? Yang ditahu Rego, kan? Iya. Jadi, namo kesukaan lo? Rotes Rudok. Rotes. Rotes Rudok. Apa pengalaman Bang? Rotes. Salamo di kampuang, salamo kena Rotes Rudok di kampuang, baa model kini ko? Ko pengalaman di kampuang. Yo, yang pertama sekali, yo, puji syukur alhamdulillah, ya kan. Antah bamimpi, antah kenyataan, masih di awang-awang. Tapi alhamdulillah sehat jo sampai Bang pulang kampuang. Sabab baa, Bang awal 87 maninggaan sayah. 87 maninggaan sayah? Ya, Ranah Minang. Tahun 2018 baru Bang mainjak kaki sayah, alhamdulillah sehat. 31 tahun, alhamdulillah. Ye, cukup. Ya. 31 tahun, 2018 baliak ka kampuang baliak. Ya, ndak pernah pulang sama sekali. Jadi, awak kini salamo ka tahu samo Bang, mungkin awak baru kenal dulu. Ya. Yang urang rumah Bang indak nampak. Baa model, kama salamo ko? Apo di ma rumah Bang kini ko, atau lah ndak ado lai, atau lah baa, atau lah pisah? Kalau kini memang nyo lah baliak dulu. Rumah urang, urang Jawa. Awal kami Januari kamari, 2018, bulan 2. Barampek anak Bang duo, bini ikuik. Satahun di siko, bini pulang, mintak pulang. Bara urang anak Bang? Baduo anak. Jadi, anak yang baduo samo Bang ini tu, samo Bang tu, yo? Nah, iyo, iyo. Kalai limo, kalai anam, yo, kelas 1 SMP. Nah, laki-laki, alhamdulillah, kuaik. Jadi, mohon maaf sebelumnyo, Bang. Wak kini mancaliak kini nak tentang anak Bang tadi cerito. Iyo. Kalau anak Bang tu gagah-gagah, Bang. Iyo. Bang, kok nak mirip jo Bang tu? Maaf, bukan menyindir, ya. Tapi Bang kok nak apo? Itu pertanyaan yang sangat, yang sangat apo? Mantap tu. Pernah itu diperdebatkan pertanyaan itu di BEM mahasiswa dulu, Bang, untuk aktivis dulu, kan. 100 urang nan ditanyo, 13 nan manjawab. Tapi nan 13 ko, dalam nan 1000, jawabannyo ndak pakai. Bah. Jadi bukan awak satu-satu yang batanyo tu, ya? Betul, ya. Ndak, ya, banyak, ya. Itu pernah terjadi pada orang lain. Sebab apa? DNA ndak bisa dipatokan baso si A anak si A. Itu tidak mutlak. Hanya sekian persen, bahkan tidak sampai 50 persen. Hah? Jadi kadang-kadang anak kita ada yang mirip tetangga, itu biasa. Mirip, mirip, mirip lah subalah. Apa lah sampai itu? Ado nan bacakaknyo laki bini. Tu? Yo, jadi intinya cuma satu. Ya. Yang tahu siapo ayah anak ini, seseorang anak yang tahu mutlak ayahnya siapa, hanya Tuhan dan ibunya. Dokter ndak tahu. Banyak yang manusia. Ha, itu. Tapi Bang caliak, Bang. Lah Bang tanyo bini Bang, itu anak Bang. Jadi, kini ko, apo rumah Bang tu rancak? Kalau, alhamdulillah, ya Tuhan magiah Bang, walaupun ndak panjang, hanyo 10 tahun kami rumah tanggo. Dibilang rancak, mau sampai kini Bang ndak bisa mancari pangganti. Memang juo, memang ndak bausaho bana. Bukan ndak bausaho. Tapi awak mangaco diri. Awak di kampuang gadang model itu, usaho dak ado. Tingga di pondok, kok karajo labuah jadi, karajo jalan jadi, yo kan? Kok disuruah urang apo, jadi sia urang nan kampuang. Awak tahu ko Minangkabau. Bukan awak manyalah Minangkabau, indak. Beko kok sampai awak manunjuak ati ka si Upiak di Minangkabau, kok batanyo urang ibo tu lah. Apo karajo ang, Yong? Ah, lupo baliak, lupo nan dulu, nan cegak. Ha, kan itu. Jadi, kalau ditanyo urang, kalau bapadarah lagi, itu lah, yo? Cubo ba di mano lah. Bini lah kami lah sataunnyo di kampuang, 6 bulan babaliak, kamari baliak. Di siko 6 bulan baliak, akhirnyo nyo ambiak pilihan. Kalau kito ka dipertahankan rumah tangga, awak basatu baliak. Saya tunggu kamu di Jakarta, di tempat yang dulu. Masalah sewa rumah, 3 bulan saya yang nanggung sebelum kamu dapat kerja. Saya tunggu. Cuma di sinan Bang bapikia, Bang pai memang cinto, memang ibu anak-anak, memang, dan juo kehidupan Bang di kampuang itu memang ndak layak. Wajarnyo goyah dibandiang kehidupan waktu di Jakarta. Tapi, pai Bang dinyo, mandiakan kanduang, lah tuo, adiak-adiak di rantau, indak ado nan ka manjago. Itu. Betul, Bang. Dipotong, Bang. Jadi, kalau bahaso Minang itu, Ndo, sabalah kaki untuak amak, sabalah untuak nan kanduang, pautan ati, yo. Di ma manyasal? Jadi faktor ekonomi yang ini, yo? Itu memang penyebabnyo. Itu jadi penyebab. Sabab, dek Bang baru di kampuang, awak indak punyo sawah, sawah ado tagadai, yo kan? Hanyo ado parak, yo pinang kacik apo kacik. Jadi memang ndak mumpuni. Paliang yo banyak kurang daripado cukuik. Apo nanti di Facebook ada? Di Facebook ada itu. Hah? Di situ. Jadi, yo. Jadi, Bang, mulai pengalaman Bang kini ko, hal yang apo tentang anak Bang, hal yang Bang tingga kini baduo urang tu, apo ado pengalaman, pengalaman nyo nakal, atau nyo sadang buek sadiah, yo? Apo ado pengalaman? Ado sabananyo. Bawa dia tu. Yo, kadang nyo mambuek awak, kadang nyo awak ibo ati, kadang mambuek awak bangga, tapi labiah banyak nyo buek awak basamangat. Karano memang, Bang, dalam batin Bang, niaik Bang dari awal pun memang ingin punya seorang anak. Itu alhamdulillah, Bang, dari Tuhan berdua. Anugerah yang terindah. Allahu Akbar, ya kan? Jadi kini pun, sajak ditingga di amaknyo di siko lah hampir kami 3 tahun, 2 tahun satangah ditingga amaknyo, yo. Seperti biaso memang ndak ado keluhan apo, sabab memang dari di rantau pun memang labiah dakek ka Bang. Dek amaknyo, salah Bang, amaknyo talalu mudo di bawah. Jadi anak-anak. Nah, tapi ado nampak di satu saat ketika ado wajah anak tu kalau Bang tanyo, "Ndak taragak di amak?" "Ah, indak." Tapi Bang caliak di hati, ado raso taragak di amak. Tapi kadang nyo, ah, jadi masih basabuik juo nyo, ah, ado abak. Makonyo nyo, abak anjiang, amak kok jahek, indak. Iyo, apo tu, Pak, tu? Babini lah, Pak. Abak, amak kalau babini. Amak ang pai. Iyo, Pak. Abak ni. Indak buliah model tu, Amak. Badoso. Amak ang salah. Minta maaf, Pak, kalian. Jadilah kalian kuaik, jadilah laki-laki. Barani bajalan, barani tangguang jawab. Itu aja. Ado ini masalah. Yang sadiah apo di baliak kesedihan tu, Pak? Bacaramah anak, Pak, contoh gini, Pak, manasihat anak, Pak. Yo, nan sadiah, yo, tentang nan acok Bang kecolongan tentang tingkah laku di sekolah. Tingkah laku sekolah. Nah, itu yang anak Bang sekolah ko bandel. Yo, Nan kecil, nan ketek ko model. Ha. Anak bang baduo, namo sia, Bang? Yo, nan gadang lah tamat SMP itu. Lah tamat SMP? Lah kelas 1 SMP, tamat SD. Nan gadang tu Getar Gema Garuda. Getar Gema Garuda. Ya, Getar. Nah, Getar, Getar, ya. Getar Gema Garuda. Yang kedua? Yang kedua, nan ketek, Indonesia Dermaga Jiwa. Indonesia Dermaga Jiwa. Ha. Yang ketigo ndak ado lah. Yang ketigo ado lah. Jadi, baa buliah kenakalan sekolahnyo? Yo, di awal-awal memang bacakak. Jadi, bertahap, bertahap, di bang aja jo sacaro nyato atau tidak, bang baonyo ka rumah nan bacakak tu, pangecekan, awak badunsanak, apo, jadi nyo mulai paham. Jadi, gitu caro mandidik anak, ndak dilabuak lah. Dibaonyo. Contoh, anak Pepen bacakak jo anak urang dulu, itu dunsanak, adiak. Akhirnyo anak-anak tu utaknyo manyimpan. Jadi tu, ya kan. Nah, babao ka tampek nan nyo nakal tadi. Nah, ko ndak buliah. Bawa ka sana, kita basaudara. Cuman tingkah lakunya dengan pelajaran memang di luar guru dah kawa lah. Nah, itu nan payah, Bang. Aja Bang menasihati. Menasihati. Yang itu. Yo, caro manasihatinyo kan, kebetulan abang dipanggil ka kantua, yo, spontan aja memang. Nan bang sabuik realita hari-hari aja. Bang, Dir. Sabab bang jadi undang dapek di guru, undangan ka sekolah, nyo buang. Tu nyo tanyo, apak ka karajo, kalua, sagalo macam. Jadi, dek lah tahu bang lah dipasabuik di guru, baru bang pai ka sekolah langsuang. Bahkan guru mancaliak fotonyo sadang lalok. Nyo utak lumayan. Kerajinan, oke. Tetapi, masuak sikola ko, ndak paduli nyo jam bara. Jam 7 nyo masuak, jam 9 nyo masuak, urang kalua main nyo masuak, urang lah ka pulang pun nyo masuak. Jadi, baa tanggapan Bang ka anak Bang tu? Yo, memang dek guru manyabuikkan kenakalannyo salamo ko, guru iko manyabuikkan kenakalan murid tu, diadok adinyo dapek Bang di dapek guru. Yo, jo ati Bang manunjuaknyo. Kecek anginyo. Kah ka basikola atau indak? Sikola untuak angga, indak untuak abak. Tapi kalau mamuah basikola, iyo bantuak anak sikola yang baik, bausaho bak sikola. Bacakak, lah indak kini, jahek lah kurang, alhamdulillah. Pelajaran lah oke. Tapi masuak bak itu ndak bisa. Iyo, iyo, Ibu Guru. Tu wak tanyo di Pak. Maga. Maga bako masuak. Oh, kadang jam 9, jam apo, nak pulang sajo. Oh, indak, Bu. Wak murid baik. Talalok di, Bu. Talalok dulu. Ha. Iyo, Pak. Iko nak masuak apo bolos, Ibu? Nah, itu. Jadi, nyo, ha, di guru tadi maminta itu, wak sabuik ka nyo. Halo, Bang, ya? Ya. Nah. Bapikialah, Maga. Abak lah tuo, amak ang dak di siko. Kalian baduo baradiak. Kalau indak batua-batua kalian ingin sikola, jo ati. Ndak usah dipasuang. Tapi kalau memang jo ati, mangacau diri awak. Apo nan ka dibangga-banggaan? Apo nan ka disosorakan mode anak-anak lain? Hah? Nyo punyo ayah, nyo punyo ubai. Barumah. Ndak samo jo awak. Itu bang bajadi. Sampai bang kecek, awak urang bansaik nak di Kota Lamo tu. Apo nan kamukoan? Apo nan tinggian bana, ndak usah mangucap. Nan pantiang ang jago adab, Jan mangadu. Ado nan jalan. Jan iri. Iri jo dengki, jan simpan di ati. Dapek ko kawan, alhamdulillah, ko jan mangadu. An tanaman di ati ang tu jauahan sipaik dengki tu. Ang pakai adab. Bapikia untuak nan itu. Mau masa nak baik juga. Oh, kini umua dek ko kan, ko singkek umua apak. Apo duo jo abang? Baelok-elok kalian, kumpua pitih. Ah, bakacau basakiak, umrohan amak ang cari ka Jawa tu. Ya. Jadi, itulah pangalaman Mak Pontianak, Mak, ya. Iya. Kenakalan dulu. Tu inyo masih remaja, masih mudo, tu wajar-wajar. Iya. Tapi tanpa mereka, sangaik hampa. Hampa. Ya. Nah, ndak dulu selanjut dalam hari-hari. Ah, itu ya. Tapi bang jo anak bang, bang bandiang bang jo ayah bang, jauah babeda. Kami untuak bakawan. Yo, jo caro baso kawan alamiah tu aja, walaupun ado tangga-tangga canda, tapi kadang yo, dia lah biaso. Jadi itulah kisah-kisah perjalanan dengan anak, ya. Dengan anak, ya. Perjalanan kisah anak bersama Rudolf, ah? Rutes Rudolf. Ya, pemirsa, itulah pengalaman Rutes Rudolf yang kini tinggal bersama dua orang anak yang istrinya telah pergi dengan kisah di Pondok Tua, tinggal di Pondok Tua bersama, di ladang. Di ladang bersama dua orang anak. Mungkin hanya demikian. Saya sebagai hostnya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.